Felly dyma ni, yr adran A, dosbarthiadau ifanc sydd ger bron y beirniad Mrs Julie Perrins o Frydfa Heaton. Felly'r Eboles neu adfarch 2 flwydd oed. Coed y Llan, Roxanne. I Stephen a Georgia Roberts and Marshall. A wedyn Daniel Everett, Lynad Phoenix, y tad Lynad Jackson a'r fam Borlan Angelina. O'n i'n sôn yn gynharach, wyt ti'n cofio'r flwyddyn, Owen? Wyt ti'r boi bydd o'n cofio, gath y Springborn Ellie. Gasau gwag yn dyfa i'r beirniad oedd yn perchen honna ar hyn o bryd. Fe gath i brif bencampwr yr adran A. Oedd yna tipyn o gamp ydyn nhw den ni. Oedd yr adferch ar cesu gwag ddim cweit yn cael y pwls dyn nhw den ni. Na, hynny'n wir. Felly dwi'n meddwl y beirniad y flwyddyn ni, Jocelyn Price, nôl yn 2003. Felly mi ath Springborn Ellie ar bencampwriaeth yr adran A yn ogystal ar Thomas Sprightly i Julie Perrins a'r teulu wrth gwrs. Sawl blwyddyn erbyn hyn, ond mi ath y gaseg hynny pob un cam a mynd ar bencampwriaeth yr adran A. Felly tipyn o brofiad yn yr adran A yn perthyn i'r beirniad Mrs Julie Perrins. Mae'n dod i ddiwedd y beirniadu, ond hala nhw mas i gerdded, iddi hi cael golwg ar popeth to. Liesl Mead, ti'n meddwl? Mead, David Davis, Ceylan. Ar hyn o bryd, y Palomino oedd Waitwyth Geneva i Jill Farrow. A wedyn Ceylan Caitlin, iddo David Davis, Brydfa Ceylan, yn Misgyn, ger Caerdydd. Yn yr ail safle ar hyn o bryd. Felly'r ceffylau yma wedi gwneud sioe unigol, wedi cael ei tynnu fewn yn seiliedig ar yr edrychiad cyntaf. Y beirniad wedi danfon nhw allan eto. Bosib fydd na felly newidiad i'r trefn. Felly mae'r tensiwn yn codi. Ond ar hyn o bryd, Brydfa Waitwyth sydd ar y blaen. Liesl Mead yn arddangos. Mrs Perrins yn diddorol i weld i'n beirniadu. Mae'n cool, does dim byd yn hasti ddi, wi ddim yn credu. Mae'n neud i gwaith yn dda. Wel, Waitwyth Geneva, eiddo Jill Farrow sydd yn dod nôl fewn i'r safle cyntaf. Dyw'r beirniad yma, Julie Perrins, heb wneud unrhyw newidiad mawr i'r trefn hyd yma. Wedi cadw'r rhai sydd ar y brig, rhai sydd ar y brig wedi hawlio o'i llefydd hyd y diwedd gyda hi. Felly mae'n eitha sicr i barn yn dweud. Dwi ddim yn un sydd yn newid rhyw lawer. Ail wedyn, David Davis, Ceylan Caitlin. Bobl sydd ar diddordeb wrth gwrs, yr Palomino ar y brig. Jill Farrow, Waitwyth Geneva, wedi cael ei magu wrth y march Waitwyth Sierra Star. Gallen o Waitwyth Little Jewel. Ac yn ail, David Davis wrth gwrs, brydfa enwog Ceylan Caitlin. Y march fan hyn yw Lacey Fear a Ceylan Cressida. Ond ar y brig, Waitwyth Geneva fan hyn. Ar ail safle i David Davis a Ceylan Caitlin. Ond y clod ar y bri eleni mynd i Jill Farrow a Waitwyth Geneva. Eboles Palomino. A dyma fenyw sydd yn gweithio'n galed y diwrnodau hyn yn dwy Liesl Mead. Mae'n byw wrth trafod cyffylau i bobl. Ac wi ddim yn credu bod i ddim cofio'r diwrnod diwetha gath Liesl off trwy'r haf. Mae'n bob sioe sy'n mynd. Wel, llongyfarchiadau i Liesl Mead yn dangos ar ran Jill Farrow, Waitwyth Geneva.
Felly lliw unigryw yn tynnu sylw, ac wedi dynnu sylw'r beirniad, eleni Julie Perrins, beirniad yr adran A. Wedi marcio yn arbennig o dda, ynddi, mae'r socs gwynio yna yn berffaith, 4 socs yn wen. Yr Eboles yma wedi codi i'r foment. Mae'n taro fi bod Mrs Perrins yn edrych am rhywbeth sydd yn gallu cario fel cyfrwy wedyn ni. Mae eisiau tyma bach o sgop ar y ceffylau, dos e a symudiad David. Fi'n dechrau deall beth mae'n moyn. Achos wyt ti'n gweld rhyw batrwm bach, mae rhai gweud, a ti'n gallu gweld hon fel wyt ti'n gweud o dan gyfrwy. A'r corff ag y trad gwyn na. Mae'n siŵr bod honni bod digon bisi. Oedd yna adran y Palomino yn cael ei ferniadu heddi fyd yn dod e yn cylch y ceffylau ar y maes. So fi'n siŵr bod yr poni bach hyn wedi bod yn cystadlu fyna fyd. Palomino da. Felly, Weightwith Sierra Star yw'r tad a Weightwith Little Jewel y fam. Felly, yn llawn o linach Weightwith, eiddo Jill Farrow. Llun gan y beirniad, llun yw gofio o'r foment fawr y diwrnod i'r gaseg yn i'r Eboles yma fynd ar rhiban coch yn y Sioe Frenhinol. Felly dechreuad da i'w gyrfa. Felly llongyfarchiadau i Jill Farrow, Weightwith Geneva yn mynd ar wobr gynta y nosbarth yr Ebolesi neu adferch 2 flwydd oed yn cael ei dangos gan Liesl Mead. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. A dyma fi yn y prif gylch yn cael ei ymuno gyda Liesl Mead. Liesl Mead, many congratulations on winning the class with this pony. Now, you've just told me something about this pony. Most of us campaign our horses for quite a long time before coming here, but no, not this one. No, this pony, I specifically had this show in mind, so she was only picked up about 3 weeks ago. Obviously entered, but we just thought she's such a beautiful filly. I just thought she might suit, so here she is. I'm pleased to be back in the A-ring doing well as well. So. Yeah, definitely. So the only show this pony's done this year, she walks away with a red rosette at the Royal Welsh. That's quite impressive. Have you got a busy week planned? Yeah, I've got another Section A tomorrow and then 3 Section Bs. Plenty of running around this main ring then? But yeah, the A's are sort of, I've got my heart with the A's, so I'm pleased to have a win with an A. Excellent. Well, good luck in the championships and good luck for the rest of the week. Thanks a lot. Thank you. Diolch.